Papaging guba ni TJ, oh. Thank you. La! Look, oh, that's you, oh. What na? Sleep, are you sleepy? Agay ko. Why? Hindi sa gusto. Sleepy lang pork belly, ta. Ang isa kabilog. Oh, isa. Tapos, ano nakuha mo nang? Ano yung pork belly nila? Tapos, sabaw ng... Ah, sige. Ay, bless you. Squid ko na ng squid. Ha? Squid. Nambaling toto. Okay na, 420. Ah, sige. Sinigang ka? Yeah. Sinigang. Booyah. Yeah. Ano Spell. Sinigang. That's Ano to gani ha? spell. Ha? Wala. May ano ka mo? Ara, oh. Wala na. Ngautan. Chop suey. Where are you going, Babing? Why are you so handsome? This is hello. Hindi ka makadto. Ato. Babing. Sorry ka naman sa SNR to. Hi. Ay, Wala ka sa mood. Lagi sa mood. Buy one, take one. Okay, buy one, take one man sila. Oo. Play ka basket? Play ka basketball, Babing? Wow! May saguro ay. Oh. Oh, hindi na pati. Ganda yaon, no? I need you so, baby. Ang tagal ni Lolo, Babing. Mommy. Say hi. Babing. Say hi. Say hi. Appear. Appear, Mama. Wow. Di pwede lang ga. Kung stop lang kita. Okay? Okay? Dugay kay Lolo, no? No? Lolo, you're so dugay. Sit down. Lolo, why are you so dugay? Ang tagal mo, Lolo. Lolo. Musta ang bakasyon, day? Ayun na si Lolo. Ayun na si Lolo. Ayun na si Lolo. Lolo. Wala. Lolo. Oh! Dit! Lolo. Ay, sus. Anong dala yan? Nang hawi. Mamang. Mamang. Nung. Aaron's first
First time. Yes, ooh, can see. Nang, nadra lang anay. Hello, babing. Yes. Yes. Oh, ano naman ang namin bright siya, bright like ads. Thank you. Tama, no? Ayoko na, ayoko niyo yung ano ko. Ayaw mo yung... Yung chat lang. Stomach in. Talikod ka, gilid-gilid. Dami ko lang na oh. Nami ako, blas ang polo mo na, bili na, nabisa akong bi. Ay, abaw, hindi lang. Sige na. Nagamit ko na. Ti ano gilabang ko lang. Katagogid ko, magamit pa. Ti ano gidaw naman ang kasuya. Sige na, para may remembrance ka sa akin. Bini, hindi ko ka-afford sa Uniqlo kay mga hayo lang gig ko. Nara na, bago mag-Christmas, nara na. Damo ila rooms. Hoy, gamay.